Begore aro ekbar juju gojang Jum Sodok Times-or toppettun. Aro ekkan mono dugor hobor hobatte jangor bap bei ma bon lok. Din din songsaran hon bele jar buji no pacche oi utte. Ekkan hoda agede, hundi bereleyo hada pode. Sedokken guri solineyo songsarot tigi no pacche oi utte. Thik sedokken ekkan abilis hebar hobor suno jeye ecche benne Kanchanpur bazaro mujunge Kartik Nath nange ekko morode Taniya Borua nange ekko hojoma gabur milere suri mari murai nije nije ta gottonabo happe guri. Jerendi tarare pirile salot nejeinei hakkon pore dojone poran sari pittimittun lutton guri suno jeye. Senore thaginei ikko Kanchanpurot bekkune dunduk hadon. Jum Sodok Times-o loge somar bodi thago, patturu turu.